Tulai hi khawvel a lum talua. Phai bial sung ka va fang nau a pastor pa tawh tu hi Lalzal khawthang ah ka eng lui a kisil a chia ka hiu. A lui tui kha vak en. Lawite hi tui zap thiam le umlo vang ua hi ti hi. A thukna lam lam hawl a ti kizap ahiu. Kei hi chu kizap nailo kei. Dan leh kizap bep ding kei. Lui pang ah a mun hawi le vak en i tiu. A picnic haw vel, picnic vel bawlna ding ah le a nop a nop tuak ziang ei tak vel hi. Mun cham, suang haw le thiang sit set ziang. A tui la thiang a thiang ziang ei. Tuni hi music video khat le hung siam di keu tak lui dung pang ah, tak lui pang ahi. A hoi diam hoi pat diam vang chu khe talo, actor pa le tui zap a buai a buai zing nalai actor pa khu le. Kei le tui sung va lut vak ka. A thuk ta nei lo. Hi lam khu thuk deu, hi lam. I pai le kizap thiam ei pua. Lui dung hi a gip a gip thawi ngai. A luchang sa bon a nua ti khu en le chin u. U phok keng bai bang ngai. Ka maiteu le khua lum ta la lawm lawm a. A fresh thei mawng mawng pua, khawsa u le nei chuk pai pai a tu hi. Nal deu a video fresh deu a hung dawk theina ding ah kisil thiang phot ka hiu. Lawite, sabon a kinung suak tau a, tu hi kei le sabon kinung ka tin, tui va zap vak di ke. Sandal tawh kizap nalai. A thuk e. Chapal, chapal tawh. Tui, ka lut chu ka te, ka thi ta vang e. Lawm lawm e. Nuam a sa talua pawtna zi helo ta. A zap thei ma chu le la bang hi. A dong na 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 cha zap ni i pu lo. Ka tung ngak ta ne. Tu hi a kisil zo chu ka hi ta. Ka mit le san hi ngai ta. I kisil sawt talo leh dan leh kikhawsik dok in khan a ti lo um ai ziak a chu. A vak hai phot kei ua video lampang hi, la shooting lampang hi hung sunzawm kit mai ka. Chan chun vak koi phot i tiu. Ka kizapna mun uh tui hung luang lut pen hi a thiang dan hung etsak di kei. Kei hi kithengna di le ka chawi pua. In lam ah awl a kisil phat kit di ke ka ti ahi. A scenery chu hoi a hoi khop mai ahi. Tak vel a pai le maw, gam la thim pat le hi tak vel hun ding hung kila le maw. Hi hi OnePlus 11R hi video quality test na ding ah iPhone tawh OnePlus ah video hung sut ding kisa ka hiu. Hi phei lam a lawi pau saw. Scenery hoi. Hawl ding ah camera chawi vâk phei hi bang scenery hung la dok diam ki he talo. Video sut di pa le kisiam zo ding ahi ta, tu hi puan âk vak âk leh Lalzal Vangkhua, Keng lui dung ah cover song. Video cover. Video. Tuni chu video cover hung bawl di ka hiu. La cover lei talo a, video cover hung bawl di ka hiu. Kawlnem chu, Kawlnem. Lui dung ah ka vak vak u le, sumkuang ka mu e, Kawlnem, Kawlnem. Pet puan a. Kawlnem a la. E chu ta, i Kawlnem ai. Khoi am kawl ka mu e. Lui dung i le het lo, gancha mak mak le lo malam. A chi hatna lit le te le. Kawlnem mai chu. Ei pet le na te haw kha. Sumkuang khun. A muk lam thung a sak ti. Ei pet. Ei tho do kam nia kha kha. Ka van lat châk nei sun hi. Tu hi shooting kipan vang vang ka hi tau. Neukhat a mun le mu lawi vak en ka tin tu hi. Sa di pa le hung ki ready thim a ta. Thingkeu poimaw ten ten lo mu le tak hi. Lalzal khuate hung contact un lang. Tak pat hi tawn a tawn a, a tum a tum a va puak thei. Hun tawp penna ding ah selfie la ding ah kithiang ka hiu. Selfie video. Ka lampi zotnau hi ti ei tai. Hi lui dung hi. Ka eng lui dung ahi. Lam ah hi, a lui hi a neu ten vang a ditawk chen a lam ah luang suk ah a let ta len zing ahi tai. I sil zo, video shoot zo, in lam zuan ka hiu. Tui lak ah selfie di kisa ka hi. Lalzal khua ah tuilo hoi tak um sun chu zia hi ahi. A khawloi mun u le tak hi. A khawthak lam ua kichawn tho ua tu hi. Tuni mihiam hi ipi hi za ti cover bawl pa chu tu ka mang a chia pa hi ahi. Khawloi hi nuam tho di lam e maw. Khawloi zawk hi nuam di lam, tu khawthak hi ken hen hun a. Lui dung pat ka hung kile ua. Tu hi Lalzal khawsung nuam tak ka hung tung tau. Ka vlog bawl u le chan chu hi ding ahi tai. Music video hitale, vlog hitale, a hung ki upload ni phat phat leh lungsiat tak in a entute zosia'n like ei la bawl piak dingin ka hung chial ahi. Chan chu ahi tai, mangpha. Ni mat nuam la leng un.